oyise ongabefundisa kakhulu omama notata obhuti nosisi abantwana abancinane egameni likaJesu. Sizawufumana izwi kafutshane nje ekuhlweni ncwadi kaMateyu chapter number 5 verse number 23-24 nencwadi yeLeviticus chapter number 6 verse 1. Ncwadi kaMateyu 5:23 and 24, ncwadi yeLeviticus verse number 1 up to 5. Ukulalelwa cela basikhona isitulo esiphambi kwakho usigcwale izinto sihlukene size ngaphambili. Kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu athwale umnqamlezo andilande osukuba endithanda makazincame athwale isiphambano sakhe andilande. Namaxesha abekho umkhonzeni uThixo kube khona indawo ezifayo kuwe. Namaxesha xa ukhonza uThixo
ukuba ufane noAbraham. Eyona nto yexabiso empilweni yakho ibeke phansi ngenxa kaJesu. Yena umhlabelele ethi kuyalalela uNkulunkulu. Enjuba ngaba ungumuntu omlalelayo uNkulunkulu, you will learn into yokuba kubiza kukhosta ilife yakho ukuba obedient kuThixo. Kunezinto endiphila ngazo, kunezinto ezikukuphila kum, aye aze uthe uJesu ngenxa yoba efuna yena ukuba kukuphila kwam. Phazanyiswa ngabantu bajowe ngaphandle ababa baphazamisa injinelo yami. Cela sifunde cela uncede ngamakhe. Cela sifunde incwadi kaMateyu chapter number 5 verse number 23 no verse number 24. Matthew chapter 5 verse 23. Asukuba umuntu esindiswa, zimbini izinto ezenza umuntu asindiswe. Number 1, lukholo lwakhe. Number 2, yinguquko yakhe. Ukholo lukwenza ukwazi ukuphila phambi kukaThixo. Inguquko ikwenza ukwazi ukuphila phakathi kwabantu. Ngoba abantu ababikho xa ziqinywa izono zakho. Abantu ababikho xa izulu likubiza ngoba ulilungisa xa ukholwa. Abantu bafana noThomas, bafuna ukubona iziqhamo ezingqinela inguquko. So ukholo lukwenza uqualifye ezulwini, but ukuguquka kukwenza uqualifye phakathi kwethu. Ngoba awukwazi ukuhamba ngokholo nje qha phakathi kwethu, but ihambo yakho ingekangqini ukuba ukholiwe. Awukwazi ukuphila la ndlela ubukade uphila ngayo phakathi kwethu singabantu, siqede sikubize ngoba ungumuntu osindisiweyo. Ngoba ukuze sikubize ngoba ungumuntu osindisiweyo thina bantu sidinga ukubona ihambo yakho ihambiswe kwakhe. Ukukholwa kwakho akwaneli kuthi singabantu. Thina sifuna ubona ihambo iguquka ibuya, indlela yokuthetha seyitshintsha, indlela yokwenza itshintsha, ihambo itshintsha. Sitsho simnike igama ke sithi lo ngumKristu ngenxa yoba simbone ehambiswe kukaKristu. Otherwise ubangabukholiwe Jesus. but ihambo yakhe seyileya. Yes, Lord. Simbiza ngeyedene khonini. Jesus. Because number 1, sasingekho sonke ententeni xa wayesamkela uYesu. But into eyenza sithi khamnqa yihambo yakhe. Ngoba zange simbone xa esamkela uYesu. Kodwa into eyenza sikholwe uba uYesu wamamkela kuxa sibona uba akukho nto yayinokwenza ubatshintshe lo umntu ingenguye uJesu. Ubungqina behambo benza into yobana sikholwe uba uSawule ngenene uhlangene nombane kumathafa aseDamasko. Yabona ke ihambo yentsindiso. Ihambo yentsindiso ima ngolu hlobo.
umongo awukaphelelisi xa usindiswa ulungisene noThixo awalungisana nabantu. Mandiyithethe le nto. Kunabantu abanothi xa usindiswa la mini ufika kubo uthi usindisiwe badecide into ethi soze baphinde bamthathe uJesu. The more iminyaka ihamba yakho yokusindiswa, the more besomelela beqina kule nto ethi soze ndibe sasindiswa. Because akakwazi ukusindiswa umuntu abesele khoshwa uba kunezinto ebekumele uyazilungisa ebezone engekasindiswa. Kunabantu ababuza uThixo wakho xa usindisiwe bathi kanti unjani nalo Thixo wakhe lento angenazo i-corrections. The more bebukela ihambo yakho yokusindiswa i-God word bagqibe kwelithi soze bayamkela imfundiso uba inje. Ncwadi kaMateyu chapter number 5 verse number 23 and 24. Verse 23. Ke ngoko ukuba usondeza esingenelweni into yokunikela kuThixo. Bangabe usenkonzweni inkonzo yokunikela usangaphambili uzonikela. Phela ngomuntu osindisiweyo. Yes. Wathi ulapho wakhumbula kuba uwena unendawo ngakuwe. Wakhumbula into yobana kukhona umuntu onengxaki naye ongumzalwane wakho. Yes. Ushiye apha umnikelo wakho phambi kweqonga lamadini. Yes. Uhambe uye kuxolisana nowena ukuqala. Yes. Ukuze emva koko usondeze umnikelo wakho. Yes. Uqhubile ne? Thank you. La verse eyona verse endithi mna njengomdludlu eyona verse esingayithathi serious njengabantu abasindisiweyo. Ithetha ukuthi la verse ixesha elinintsi enkonzweni asinikeli siyadonate because imali iphelela apho, but uThixo akukho nto ayibenefitayo ngoba kothuswa linani lemali endiza nayo uThixo. uThixo uconcerned ngale ndaba yoba njengoba ndimkhonza nje ndinjani nowethu, njengoba ndimkhonza nje ndinjani nomnye umzalwana wam, ndinjani nomntu wase-next door. Uthi uThixo noba singayenza ibe ntle kangakanani worship yakhe, as long kusekhona abantu abasikhomba bathi ncimi xa besikhomba. Izulu liyavala njengezulu livale ngexesha lemvula, ixesha lika-Eliya livale izulu. Because uconcerned uThixo ngale ndaba yoba yiba yincwadi efundekayo, yiphile ilife yesalvation unguKristu phakathi kwabantu. Abantu abesibukele mababone uJesu kuthi. Ithanda hallelujah. Sofuna lencwadi yeLeviticus chapter number 6 verse number 1. Kunezinto azikhankanyayo uThixo eziyimust. Lencwadi yeLeviticus kuthiwa xa ibizwa incwadi yonqulo, inhloko ndaba kwisiXhosa esidala izawuthi indlela yokunqula. Ngamagama aphandle abantu abanqula uThixo
uThixo besithi bakuye uKristu, banqula uThixo ngoKristu, eyona ndlela yabo leya. Yindlela yokuhlala akana problem uSathana angaba ndisithi ndisindisiwe ezulwini ndili-rejectwa, because amandla esalvation akekho kuyithetheni. Amandla esalvation akwi-backup yezulu. Ukukhubeleka kwam nokukhonza uThixo, lo gama izulu lindiflatheleyo, ndinegama lokusindiswa, ayimothusa uThixo loo nto. Lento eyinguquko ndiye ndithi xa ndithetha ngayo yokhiwa zizinto ezine. Number 1, xa uguquka uthi kuba nale nhliziyo yokuzisola ngezinto zenzile ezimbi xa ubuye kaSindiso. So number 1, uyasola ngobubi obenzileyo. Number 2, uvume uba wonile phambi kukaThixo. Number 3, usiye ububi obubenzile. Number 4, le ndifuna sithethe ngayo namhlanje, ulungise ububi obubenzile. Ulungise ububi obubenzile. uDikhoyo wathi kuMoses, xa umntwana uDikhoyo ngokwana ukubuyisela into ebekubanjiswe ngayo. Ima uthi uThixo apha kuMoses, kukhona abantu abona uThixo ngenxa yoba bone abantu. Kukhona abantu abangakhange bone Thixo abayebona ebantwini, but izulu layi-owna lathi because ngumntu wam lo wone komnye umntu, ndimthatha ngoba wone mna, ngoba wone isidalwa esidalwe ngokomfanekiselo wam. Umntu onyembi photocopy unyembi original. Umntu odelela iphotocopy udelela i-original. Umntu ohlisa isithunzi sephotocopy uhlisa isithunzi se-original. So uthi uThixo kuMoses, kunabantu abangekhange benze bubi kum ndinguThixo, but ububi ababenze ebantwini ndibubala ngoba bububi obenziwe kum. Yingakho noba abantu bangangabagwebi ndinguThixo, ndizawubagweba ngenxa yobubi ababenze ebantwini. Ngoba ububi obenze emntwini bububi obenze Thixo. uDikhoyo wathi kuMoses, xa umntu one uDikhoyo ngokwana ukubuyisela into ebekubanjiswe ngayo kuye ngomnye umSirayeli, okanye xa ebe into yomnye umSirayeli, okanye amqhathe, okanye axoke athi akayiboni into yomnye ekuye, athi akayazi, atsho efunga okanye enze nasiphi na esinye isono esifana nezi, kufuneka kwenziwe idili lokungxengxezela elo tyala. Xa enze isono esilolo hlobo, kufuneka ayibuyisele into ayimileyo. Mama le nto. Number 1,
zimbini into ekuthiwa mazenziwe phaa xa umntu enze ezono zingentla ziyi-5 xa zizonke. Sawuthetha just only 3 namhlanje. Number 1, kuthiwa makwenziwe idini ngenxa yezazono. So idini selikhona kuJesu. Number 2, kuthiwa makayibuyise. Awuphinda le verse, uphinda le ndawo. Xa enze isono esilolo hlobo kufuneka ayibuyise into ayimileyo. Nekayithini? Because the more usindiswa ndikwazi uba nguwe wandebela ukuthi, and uyayazi mama uba ndiyayazi uba nguwe wandebela ukuthi. Every time uvuke ekuseni uyokhonza ndizibuza umbuzo ngaphakathi othi ulala njani lo mama, ukhonza njani lo mama, ufika thandaze emthandazweni phaa enkonzweni, ndidlule kuye ndiye kulo Thixo aya kuye enkonzweni, ndithi Thixo mnina lo ungena hayi. The more ekhonza esindiswa, the more ndithandabuza intsindiso yakhe plus uThixo wakhe. Listen to me. Usathana kana problem xa uthe waphucuka wasindiswa. As long xa usindisiwe uzoba yi-lukewarm believer. Ukuba ngaba kakwazanga ukuvala uba susindiswa, ukubamba kule ndawo yesibini yokuba yiphile ke le ntsindiso yakho nge-terms and conditions zakhe, not ngokwezwi. Yiphile but i-ideas zokuyiphila sifunde kuye, because utsotsi esimaziyo eBhayibhileni nguye. So nawe yiphile ngobutsotsi. Umuntu esimazi eBhayibhileni enganyanisekanga nguye. So nathi ke masiyiphile but singanyanisekanga. Sintathe ezinto zibala, sinhlanye ezinto zibala pha. Number 1, funda verse number 1. Wenzani lo mzala? Verse 1. Yes. uDikhoya wathi kuMoses, xa umntwana uDikhoya ngokwala ukubuyisela into ebekubanjiswe ngayo kuye ngomnye umSirayeli. So lo mzalwana ngumzalwana oboleke ugcobo kuSathane. Ncwadi yeBhayibhile inkathile xa leGenesis number 3. Inyoka yayiyeyona silwanyana sasinobuqhophololo. uSathane wathandwa ubuqhophololo bayo ngoba bufana bakhe waqabela kuyo. So kuba number 1 ngumzalwana deceptive, ngumzalwana owaziyo ukuba lento ayoyami yekabani, but asixelela uba andizuyisa. Uba ngaba ndiyayisa ndizuyisise njengakuqala, ngoba uyakwazi ukhonza umzalwana etyala lo mama 1,000 rand avuthe ngathi akho nto. Bekhonza nkonzweni yi-1 idlula ideyithi yembatalo athula ngathethi, zidlule zibe 6 engathethi. And yet lo mama every time esima ngaphambili elithi service lo mzalwana ukuthatha umbolekwa, iyaphuma inkonzo kulo mama.
every time bethi bangaphambili iyaphuma inkonzo kulamama. Because usibuza umbuzo wento ethi aba bantu balilayo beliliswa nguloma uhlabela kaManda lihle njani izulu ekamnika 1000 rand yami. Usithatha phi isibindi umfundisi ukuthi ufuna izulu kanibuyisela imali engimbhalele ngayitaya lemoto. Let me tell you lenyaniso. Ukukhonza uThixo ungakhange woluswe ehlizweni uzoba ingqaka ngaphakathi endlini kaThixo. Kukhona isikolo ensindisweni ekule isikolo wasentabeni apho koluswa khona inhliziyo. Ungenayo uthi andinayo ngiyaxolisa ngicela ukunika ngedate ethile. Ngoba wafunda ukunyaniseka. Sindiso yakho yenjanga nje. Sindiso yakho ithi ngaba umzalwane shona ncwadi uthathe into yomnye ngoba ufuna uyibuyisa ulawuliwe ngoba uyisimbisa yami ngalomese yesixhosa wawuthi uzophe umngqusho ngalamini ayibuyi ngo ungumzalwane onjani lento usho lokulandwa impela kayize kwakho. Ngoba uzothi uthethayo abantu belala bamfuna uYesu wakho kanti uYesu akanangxaki. Impilo le ingxaki. Ayingeyo yakho awufuni uyamkela uba ayo yakho. Unomthanda zothi sengasikayiliba. Kuthe kayenzela nto awonanga nje umnakwini awonanga nje emntwini wone ezulwini. So ngamagama phandle xa ufika apha ngaphambili ulila usibicela wenze u50%. Izulu lilinda kule ndawo yoba yigodusa ke ngoku. Because kukhona abantu abangasoze yazi into eyenziwe luzulu bangcwaliswa ngegazi. Mandinixelele lento uThixo wariska ngalento yoba phakathi kwendalo yonke xa efuna ujonga isidalwa esizoba yi-representative yakhe ezasemhlabeni wakhetha umuntu washiya ilitye eyona nto ithembekileyo ilitye malishiya. Wathi ndifuna abantu abangandaziyo bandikophe ebantwini bam. So uhamba nje uyiplasma TV ebekumele be-advertise ulunga kaThixo. Now the question is angabe impilo yami nje bamfunda njani uThixo? Because ilishwa lelo kuba abantu abangasindiswanga yonke into abayaziyo ngensindiso bayifunde kuthi. Maniphendele ndawo. Bonke abantu abangasindiswanga into abayaziyo ngesalvation babeyive ngathi. Bayive ngathi asisho bayaphilwa lento babeyive ngabantu. Now bajonga balindele uba yithini ke ngokwena. Funa sasixa umsebenzi wamsana nje. Awuthi one uthikhoyo ngokwana ukubuyisela into abakubanjiswa ngayo kuye ngomnye umSirayeli. Alomzalwa esixelele into yoba ndicelwa ngomnye umfundisi wanthana undicela ukuba
ndiyo emsa kuvulwa i-SCO esikolweni sakhe. Wayendibone ndifelwa yi-keyboard, so ndandisebenzisa indlela yokuba ndisebenzisa i-instrumentals ifowuni for uqhuba imvuselelo. So wayibona into yobana uyakwazi ukukhonzisa kube ngathi ukhala i-keyboard but i-keyboard ibe ingakhali, ukhala i-instrumentals efowunini. So uyandicela uba andazi noba ndikucele for udlala i-keyboard noba ndicele for u-emsa but ndirhala uye phaa esikolweni. Ndithi noba yephi umfundisi ixhomeke kuwe. Andifowunele ke xa kusondela intsuku uba ndihambe ndiyo-emsa phaa. So uthi ndizawusebenzisa le ndlela ye-instrumentals. Endleleni yayo athi ndidlule kumfana othilethile we-system boleka i-keyboard. Ndidlule ke ndiboleka i-keyboard noba u-keyboard player ufumanekile. Fike siyibeke phaa i-keyboard. Kuhlale umfundi ngapha kwe-keyboard. Iqhuba inkonzo ndidlala i-instrumentals zam ngoba i-keyboard ayidlali because lo mfundi uhleli phaa akwadlala keyboard but uhleli ugxinisile. Xa sele ndiyifumana after service kugoduka ubethwe into yobana kwikowudi because SO ivulwa nguye umntu orani SO esikolweni. Kwikowudi yokukowutela ii-costs zakwa-SO i-keyboard uyibalile no-keyboard player wamfaka esazi kakuhle uba i-keyboard ayizusebenza no-keyboard player akazubakho. Andithethi ngomntu waseshama-shama, ndithetha ngomntu osindisiweyo okhokhela ibandla. Because niyilindele edenini le nto endiyithethayo. That is why ndisithi ukuba ngaba khange silunge xa singena entsindisweni sizoba ngabantu ekuthiwa basindisiwe singazange. Kodwa xa sibizwa ngamasindiswa lawaya but ingaphakathi lingazange. Because ebusuku silele nje siplana abaqhinga ngobutsotsi. Njengobethu uDavide xa ndilele mandlaleni wam ndicamngca ngezwi lakho asikho apho thina. Sicamngca ngendlela yoba ingangena njani enye yamahala ngomso. That is not the way of the kingdom. Indlela yalapha leyo. Emadoda sinendlela. Indlela yethu nguJesu. Asenzi nakanjani. Asenzi nakanjani. Sibasenyanini xa senza le. Sibasenyanini. Number 2. Okanye xa ebe into yomnye umsiraye. Okanye xa ebile. Let me tell you this. Le verse fanba ifundwa. Before ndiseliswe ndandikho the church. Ndiyithetha le nto ngenxa yokuba akho nto imbi ndizoyithetha nge-church endandikhonza kuyo. E-church ngondikhonzayo ndikhonza e-church ndifunda grade 10, 11, 12. Grade 10, 11, 12 ndiliphara kabi nonyulwa enkonzweni uba ndibe ligosa ndibe yintoni senyulwa sibathathu. Futhi ndakhethelwa mna kweli cala lakwa-finance. So wakugqitwa ndinikele enkonzweni ndinikeza imali ndiyongena naye verse 3 ndindodwa ndandiya ndisenza umthandazo. I know i-R250 yesitayile senda nayo ndandisiya ndisenza umthandazo othi inkosi incede ndingathathi ne-20 cents kule mali. God is my witness. Sandathatha neshelele mdaka. Namhlanje ezinkonzweni zabantu abasindisiweyo bakhutshwa baye bathathu for uba imali.
plus ii-cameras bayibeke kunjalo. Xa kuyogroswa ezinkonzweni ezisindisiweyo kufunwa isiliphu. Ugrosa abantu abathetha in tongues kufunwa ayisuka kufunwa isiliphu. Bekufanele biyasililisa lento endiyithethayo. Bekufanele bayisenza silile inyembezi le. Oba ngade kufunwa isiliphu abanye nabasibisa egameni likaThixo. Xa bethethayo bathi uThixo wethu yinyaniso. Mabayogrosa kufunwa isiliphu. And asifunwa nje for security purposes kuhlala phansi kubalwe abagrosiswa. Because badlulile kule nto yokuyosaba indaba yesiliphu bayidla because besazi basifunwa nje izubala iyabalwa ngoku. Kubhalansiswe ku-account abantu abasindisiweyo be-accountela udla imali yenkonzo. Endiyathi sithi xa sithethayo singabantu abalinde imvuselelo. Imvuselelo yokugqibela. Where are we? Siphi? Where are we? Siluhlobo loba athethiswe uThixo singaphakathi eDini athi bandla lamniphi. Ngoba sikhona singaphakathi kwelenyanisweni sikude. Sidanse esigincini sikaSathane. Njema wayetho wakudala ebumnandi lapho nithola khona thina ebuxokini kulapho sithola khona. Inyaniso siyicezela uba ngabe utheweba ukhuza ubusela phakathi ebantwini bakaThixo. Jesus Christ. Kunzima ukuqasha umuntu osindisiweyo evenkileni. Nzima umqasha. My friend akaqashi eDini so zamqasha umuntu othetha ngezilimi. My friend. Tell my friend. Awugxothwa abantu ko-Shoprite ko-Spark sabeba imali ethilini. Brethren are there speaking in tongues. Ukhona abakuthi phakathi kwabo. Baye kuthenga lunch. Bathe bafumana indlela zoba ikhamera blind phi apha emsebenzini. Uphi usebenza kwa-security wazi ikhamera wazi blind. Wazapho singekhoyo khona lapho sikhoyo khona. uJesu eGetsemane uxa ethethayo. Umphefumulo wami ubuhlungu. Uthando semfe. Oh my God. I so wish bengendiwe la ushumayela nenishumayela. Oh my God. Uthando semfe. Go. Oh, sense. Hallelujah. Siyekelelwa kuwe sophana njengamanzi. Sinyamezele. Silande sibuye. Verse
esilungwini uyifumana xa uyifundisisa la chapter from different versions. Ndoba kuthethwa ngabazalwana kuthethwa ngokutshitha, kuthethwa isixhosa esidala sawuthi kuqhetse. Ngokuxhaphaza, phela ngokuxhaphaza umuntu angabi na problem noqasha u-anti kwakhe amsebenzele the whole month. Xa kufuneka yena u-anti efumene isenti zakhe athi umuntu osindisiweyo nzomnika next month. Xakekile kule nyanga. Kuseminyakeni edlulileyo apho ndandibona ipost eyayitrenda kwistatus zomfundisi ongumama ngola bemthatha ekhuza i-abuse eyenziwa ngabantu abangabafundisi, esithi abefundisi bondlulelwa iibhedi zabo ngamarhamente abo, bachitha bade bachithe netshemba amarhamente. Ilishwa leli lokuba abanye abazalwana babendibalisela besithi bahlanjiswa bade bahlanjiswa ngempahla yangaphantsi abantu abasindisiwe. Ukuba ngaba singene entsindisweni ngendlela erongo yobonakala ekuhambeni kwethu, sawuthi sesihambile isichaze into yokuba kunendawo esingazange sidlule kuyo. Thina sangena kwabona ama-gift wethu satsho sanika ipulpit, sanika imic, sashumana, sahlabelela. Zange senziwe kumenzi wabantu, senziwa only inkonzo. Sadibana nabantu abacorrupt basinikeza i-corruption. Asazani nomenzi, the maker of men. Kuyo wathi mayifike emhlabeni embethe inyama ebiza amagwala namathititha wathi izani ndizokunenza. Uba ngaba sangudibane nemaker ufakala sewume ngaphambili uba unayo into yokuthetha bazange adibane nemaker. Akazani nechizile, sangachizilwe, akalolekanga mavumba mabini. Abantu abangamasindiswa aba very abusive, very abusive. Akenjalongo uKristu. Utshilo wathi naye unayo ijoke but uthe yakhe ilula. Waqeda wathi masifunde kuye ngoba yena ululamile umnene. Where do we take the attitude enje? Siyithatha bile attitude enje. Sinegama lokusindiswa. Uba ngaba
akasenzelanga nceba uJesu. Sizawufana izinto uzenza ungakasindiswa nezinto ezirongo zenze sewusindisiwe uyazilungisa kanjani. Benibalisela abadala mhlawumbe ngapha endlini ndithi kubo apha etawundeni imini ndime nomfundisi mabenibalisa ngayo izona ntsithi wayendamkelisa uYesu. I think 2 weeks back ndithi gqi ngosisi endandikhe ndanento nokwenza naye ngonansi ese-Egypt. Kwabuhlungu ngaphakathi enhliziyweni yami ngenxa yendlela endandimphethe ngayo. Animbetha nje nemnyathele ngequza entanyeni. Ngacela xolo. Only to find out uba uhlala khona beziphutsana. Na ndizibuza umbuzo othi wayengenojika nama wayenongena phamnyango xa iphaka kulaa ntombi yabona umdludlu emi ngaphambili. Wayengenojika na because ukhona abantu abanothi mabedibana nathi sisemandleni enkosi. Kukhona abantu abanodibana nathi endlini kaThixo iphuma inkonzo ingekangeni. Because ndakhetha ukubheka phambili emansindiswa and I understand uba kunengcwele ezingemva ezidinga ukusindiswa ngenxa yokuba sibonile uba namagintsa ayasindiswa. Uba ngonje bandikule ndawo ndinomntwana enandimphikile ukhule sazi uba utata ngowasemthatha wayendiphikile. Bear in mind uba ngoku ndisindisiwe xa endibona kwezinto zifoto apho uthini ngam uthini ngoThixo. Ubona abantu beshaya izandla besikelelekile uthatha isigqibe bukela ividiyo adisoze ndimamkele uYesu nje. Kuyalungiswa kuyalungiswa. Awuyeki njalo kuyalungiswa akuthiwa iyazilungela ayizilungeli siyayilungisa. Oh yes. Zizono zam kuThixo esihlatshwa ngegazi ebantwini sithi uma siyithethe ihlo kuma siyilungise ebantwini because abantu abasigazi likaYesu abantu basile ndaba yoba wethu nokuthi kubo futhi incwadi abasekhona basithandaza ngayo ukona lokuqala chapter 6 verse number 11 verse number 9 sorry. Anazi na ukuba abakhohlakeleyo abayi kubuqhamla ubuncane abakulawulwa nguThixo. Anazi na ukuba number 1 abakhohlakeleyo Jesus Christ. Nazi na uba abakhohlakeleyo isa usani ukulahlekiswa abahleleki nabakhonza abahleleki
abakhonza izithixo, abantu abathanda isidima sabo kodlula uThixo. Soze ndiyivumele ngokuba ndingayivumi enkonzweni kaThwani. Bantu abaqabise indlela abaziwa ngayo ngabantu ukodlula indlela abaziwa ngayo lizulu. Bantu abaqola izithixo. Yes. Abaqeqezayo. Abaqeqezi. Abafemayo. Yes. Namadoda alalanayo. Yes. Nabangamasela. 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 Yes. Nababawayo. Namabawa. Nabangamanxila. Amanxila. Nabathukayo. Abathukayo. Nabazizikrelemnqa. Izikrelemnqa. Abanabo ukuxhamla ubuntu. Abasoze. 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 Ababuswa nguThixo. Loba bangaxa betha uthi uYesu uNkosi nomsindisi, abathethi nyani uYesu ngumsindisi kodwa akayonkosi akabalawuli. Because basabuswa indlela abafuna ukwenza ngayo. Intando yabo isaqhatshele kunentando kaThixo. Abalawulwa nguye, bazilawula. Ngokhanda shisa, ngokhanda linditshelo kwami. Abanayo into ethuthili. Banethi ndithini? Ndithi. Ninoyana. Oyana phezulu. Ndithini ndoyana ndithi. Ndithini. Abasenjalo, akasamelanga unjalo umzalwane. Kumele uba yipast leyo. Yes. Kodwa namhlanje, kodwa incebeza noJesu into ethamanzi okuhlamba sekhona. Noma ngabe bakhona benjalo phakathi kwenu, kodwa isekhona indoda eyopha amanzi negazi. Basahlanjwa. Abasenjalo basahlanjwa. Abasenjalo yeyani nale mikhozo kwelo cala lakho yeyegazi yeyamanzi mandihlanjululwe, mandihlanjululwe. Ngoba kuyabonakala uba le ndaba yam nobani ingenwe nalizulu. Imani indaba yakho ingenwe nalizulu. Ungayilungisa indaba yakho noJesu namhlanje. Siphakame thina ngenyanga. Kulungiswa ngoku. Kulungiswa kweli cala. Kuyalungiswa. Kuyalungiswa. uJesu ufuna abantu abazoba zizipili zakhe ezantsi emhlabeni. Udinga abantu abazothendwa inhliziyo. Namhlanje ikhona inyanga enkulu, incebe enkulu ethenda inhliziyo zabantu. Abathi inhliziyo yami isazulazula. Ndithi walusalwa. Asobele izandla zethu phezulu sifala amehlo wethu. Nithini na? Khona izandla zami siyathandaza. Nithini? Noyana! Noyana! Phakamisa izandla zakho. Nithini?
name of Jesus, begin to pray. Begin to pray. In the name of Jesus, begin to pray. Begin to pray. Begin to pray. Nawe tandaza. Umulele izwi baba siyabulela. Egameni likaJesu siyabonga kakhulu. Baba wethu namandla siyabonga. Begin to pray. Manda kapashata. Ikamba kasheteki. Ikapashata. Rakapashetaka. Begin to pray. Begin to pray. Siyabulela Jesu. Siyabulela. Siyabulela. Sasiyatandaza. Siyabulela. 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 Hallelujah. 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 Siyabulela. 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 Egama likaJesu. Egama likaJesu. Egama likaJesu. Oh, siyabonga. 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 Thank you. Thank you. Shalema. Shalema. Jesus Christ. Jesus Christ. Vala amehlo wakho. Shele baba. Iba nomusa kithi. Iba nomusa kithi. Shele baba. As we are praying, as we are praying, sime phambi koThixo. Vala amehlo wakho. Esimise phasi siphambi koThixo wamazulu. The merciful God. The God who has mercy. Futhandaza siphambi koThixo. Futhandaza nabantu ababili namhlanje. Owokuqala umuntu engathandaza naye. Umntathi ndibona izono zam. Ndiyakubona ubuso bam. Njengoba uThixo ethetha ngolu hlobo. Ndibona ubuse. Futhandaza nabantu abalekazeka phambili siyathandaza. God bless you mama Musesa. God bless you tata wethu. Ndibona ubuse. Ndibona ubuse. Come on. Ndibona ubuse ba. Ndiyazibona izono zam. Ndiyazibona uba ndingumoni. Uyabona Thixo uthetha nam namhlanje. Ndazibhaka uba thina ndingasindiswa baleka. Khawuleza futhandaza. Ndisalinde wena. Abantu
abathi thina ithetha namhlanje abantu bafuneka ndiqale phansi ukusindiswa. Baleka siyathandaza. Ya naba besiza abantu. Ngegama likaJesu naba besiza. Ndifuna abantu abathi thina ithethe azibhonga uba ndiyabhangaze. Uyazi ke Adam uThixo wayefuna ukumbulala uba ngatye mthini. Kodwa into yabangela uThixo angambulala uAdam sonile. Yilelo uAdam wasibona uba ndiyabhangaza. Khawuleza sifuna uthandaza. Wasibhonga uAdam wathi ndiyabhangaza Nkosi. Funa abazalwane abathi singaboni sisizoni funa isoni andinandaba andithanga ndifuna abantu abangaqaliyo andithanga ndifuna abantu abangaphi inkonzo yamasindiswa ndifuna abantu abakwiinkonzo zamasindiswa kodwa bathi Thixo namhlanje ndiyazibona izono zam. Khawuleza sangaphambili. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Khawuleza sifuna uthandaza. We are praying. Asidluli, we are praying. Lift up your hands in Jesus name. Abesifile ngase siyathandaza nabo. Ngabantu abathi ndifuna ulungisa. Kunezinto endazibona, kunezinto zasemzini ezikwam baleka izangaphambili. Labafuna ulungisa khawuleza. Aloqawe lehivangeli. Uyalungiswa kule nto. Come on, khawuleza izangaphambili. Shayela izandla zethu phezulu. Khawuleza siyathandaza. Hallelujah. Thank you, Jesus. Khawuleza kuyagubukwa. Kuyagubukwa kule nto. Kuyaphendukwa. Ilizandla phezulu mangaphambili. Sime phambi kweThixo, not phambi komntu. Asimanga phambi kwecawa, kodwa sime phambi kweThixo wamazulu. Lift up your hands as you are about to pray. Indlela entsha bulungisa eyabantu bonke. Namhlanje ukhona into eyenzekayo ekhaya. Kumane omnye ophendukayo isulu lima ngenyawo. Alikwazi unyamezela isulu. Xa kukho ophendukayo isulu alinyamezeli. Lima ngenyawo. Thetha namazwi emzeni kwam. Uthi ndiyabulela Thixo ukuba ndingekafi uthethe nam ngolu. Ndiyaguquka ndibulela kuwe ngokupheleleyo. Izono zami ebendizenza ndiyazivuma. Ndiyaguquka namhlanje. Ndiyakwamkela Yesu. Buyela entliziyweni yami. Buyela empilweni yami. Ngegama likaYesu. Xolela izono endizenzileyo kulo mhlaba. Ngegama likaYesu waseNazaretha. Begin to pray in Jesus' name. Njengoba umenya phambili, begin to pray. Now I'm praying for begin to pray. In the name of Jesus, begin to pray. Your sins are forgiven. Izono zakho zibolele. Begin to pray. Ziyabona izulu. Izono zakho zibolele. Begin to pray. Simamela izandla mfundisi uDokotela. Ngegama likaJesu simamela izandla. Ngegama likaJesu kuyenzeka. Thank you, Jesus. Shele Baba.
ukuhlanjwa sezono zabo, sibulela ukukhululwa kwemiphefumulo yabo. We thank you, Jesus. Ngegama likaJesu. We thank you, Jesus. Baba siyabulela, Baba siyabonga, Thixo wethena amandla. Baba siyabulela, ngegama likaJesu. Inkosi yethena amandla. Qhubeka Nkosi uthethe nathi, qhubeka Nkosi uthethe nathi. Sibulela ingeli kwanguwe, sibulela ingalwa. Baba wethena amandla, sibulela ingalwa. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba siyabonga, ngegama likaJesu uKristu waseNazaretha. We thank you, Jesus. Shani phika izandla egameni likaJesu, shani uNkulunkulu izandla ngegama likaJesu. Bonke igama likaJesu, igama likaJesu. Bulele, bonga, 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 bonga. Bulela, bulela. Oh, thank you, Master. Bulela, bulela. Oh, hallelujah. Bonga, bonga. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Thank you. Bese msuthu lethu zothandaza ngegama likaJesu. Parakantoko shata. Thank you, Jesus. Yake koraba baba baba. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Iveli mahaya katosha kabrate roho iketoya. Hila baba baba baba. Thank you, Jesus. Shaman roho iketoselia. Father, we thank you so much. Thank you, Jesus. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, sibonga umusonga, sibonga ukuthandwa, sibulela ukubonelelwa, sibulela ukukhunjulwa. Thank you, Jesus. Shakatapakoko sikatarama kaparama kotaya. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, Baba wethu oyingcwele, siyazi ukuba wethu oyingcwele izwi lakho aliyiwi. Baba wethu namandla kungekho sipho, uthethe nathi ngabanye Baba wethu oyingcwele, malingabaphumzi abantwana bakho besemakhaya, malingabaphumzi mabeze bekhala inyembezi. Baba wethu namandla onke, nebebevulelwe lithuba Nkosi abalisebenzisa, mabeze bekhala inyembezi. Baba wethu namandla onke, izono zabo zisobala phambi kwabo ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba siyathandaza ngegama likaJesu Kristu, siyaphenduka kuNkulunkulu wethu namandla. Phinda ke Nkosi uqala kabusha kulowa, qala kabusha kulowa, qala kabusha nakulowa ngegama likaYesu waseNazaretha. Baba wethu namandla, umsiyazi ukuba Nkosi engcwele izwi lakho luwenzile umsebenzi. Uthe Nkosi alibuyeli kuwe, uthe uyalilinda. Linda izwi lakho Baba wethu, linda izwi lakho, linda izwi lakho. Shakapaya irimeheleke kositaya koreprendreke chukati elevelia hasi dekaria kataparape seketoya ele mahashata mahasaliata ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha Nkosi ephilayo. Father, we thank you so much. Thank you, Jesus. We give all the honor, we give all the praise ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibulela kakhulu Thixo wethu.